Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrai-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit et le jour. Moi qui tous les jours entends dire, où est-il ton Dieu? Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Je veille dans une nuit profonde. Au matin, Seigneur, éclaire-moi. Guide-moi sur le sentier de tes commandements. Enseigne-moi, mon Sauveur, à faire ta volonté. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Tu es venu chercher, sauver ceux qui étaient perdus. Comme Zachée le publicain, je cours vers toi. Car tu n'es pas venu appeler les justes, mais les pécheurs au repenti. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Écoute, mon âme, la voix du Seigneur qui t'appelle. Il est le Dieu qui cherche ceux qui se tournent vers lui. Viens, Zachée, hâte-toi. Aujourd'hui, je veux demeurer dans ta maison. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut.
Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 42. Reviens Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Reviens Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Justifie-moi, mon Dieu, défends ma cause contre des gens sans merci. De l'homme perfide et pervers. Seigneur, délivre-moi. C'est toi le Dieu de mon refuge. Pourquoi me rejeter? Pourquoi m'en irais-je en deuil? Accablé par l'ennemi. Envoie ta lumière et ta vérité. Qu'elle soit mon guide. Et me ramène vers ta sainte montagne. Au lieu de ta demeure. Et j'irai vers l'autel du Seigneur, près du Dieu de ma joie. J'exulterai, je te louerai sur la harpe. Seigneur mon Dieu, Que tu, mon âme, a défailli, à gémir sur moi. espère en Dieu, je le louerai encore. Mon Sauveur et mon Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Reviens Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Psaume 138. Seigneur, tu me sondes et me connais, que je me lève ou m'assois, tu le sais. Seigneur, tu me sondes et me connais, tu perces de loin mes pensées. Que je marche ou me couche, tu le sens. Mes voix te sont toutes familières. La parole n'est pas encore sur ma langue. Et voici, tu la sais tout entière. Derrière et devant, tu m'en serres, tu as mis sur moi ta main. Prodige de savoir qui me dépasse, hauteur où je ne puis atteindre. Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Si j'escalade les cieux, tu es là. Qu'aux enfers je me couche, te voici. Je prends les ailes de l'aurore, je me loge au plus loin de la mer. Même là, ta main me conduit, là ta droite me saisit. Je dirai que me couvre la ténèbre, que la lumière sur moi se fasse nuit. Mais la ténèbre n'est point ténèbre devant toi, et la nuit comme le jour illumine. C'est toi qui m'as formé les reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te rends grâce pour tant de mystères, prodige que je suis et que tes œuvres. Déjà tu connaissais mon âme, et les eaux n'étaient point cachées.
m'approcher de toi. Oh, je fus façonné dans le secret, brodé au profond de la terre. Mes actions, tes yeux les voyaient, toutes elles étaient sur ton livre. Mes jours inscrits et définis, avant que pas un d'eux n'apparût. Que tes pensées, Dieu, sont difficiles, incalculables en la somme. Je les compte, il en est plus que sable, et je finis, je te retrouve encore. Si tu voulais, ô Dieu, tuer l'impie, homme de sang, allez-vous-en loin de moi. Ils parlent de toi sournoisement, ils tiennent pour rien tes pensées. Mais je pars en haine, Seigneur, qui te hait, en dégoût ceux qui se dressent contre toi. Je hais d'une haine parfaite, ce sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur, scrute-moi, connais mon souci. Vois que mon chemin ne soit fatal, et conduis-moi sur le chemin d'éternité. Rendons gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Psaume 146. Louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem, rassemble les portées d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, et il appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant. En lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce. Jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux des nuées, il prépare la pluie à la terre. Qui fait germer l'herbe sur les monts. Il les plante au service de l'homme. Il dispense son bétail sa pâture. Au petit du corbeau qui crie, Ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Cantique d'Isaïe 5, page 270.
et je chante à mon ami le chant du bien-aimé pour sa vigne. Mon ami avait une vigne sur un coteau fertile. Il avait champ les pierres, il y planta des muscats. Au milieu, il bâtit une tour, il y creusa même une cuve. Il en espérait de beaux raisins, mais elle lui donna du verjus. Et maintenant, habitants de Jérusalem et gens de Juda, soyez juges, je vous prie, entre la vigne et moi. Que pouvais-je faire pour ma vigne que je n'ai point fait? J'en espérais du raisin, pourquoi seulement du verjus? Eh bien, je vais vous apprendre ce que je vais faire à ma vigne. Enlever la haie pour qu'on la broute, abattre les murs pour qu'on la piétine. Qu'elle soit saccagée, non plus taillée ni cultivée, sur elle épines et ronces. J'interdirai aux nuages d'y laisser pleuvoir la pluie. La vigne du Seigneur Tout-Puissant, c'est la maison d'Israël. Les gens de Juda sont le plan choisi. Il en attendait l'innocence et c'est le sang versé. Il en attendait la justice et n'entend que le cri des malheureux. Seigneur, nous avons péché contre toi, mais ne nous délaisse pas à jamais. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Ô Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Jésus, après avoir dit « N'allez pas croire que je sois venu détruire la loi », ajoute « Je suis venu non la détruire, mais l'accomplir. » Et de quelle manière, me direz-vous, a-t-il accompli, bien loin de les détruire, soit la loi, soit les prophètes? Quant aux prophètes, d'abord, c'est en confirmant par ses œuvres tous les oracles qu'il avait prononcés. Dès là, cette expression qui revient à chaque pas sous la plume de saint Matthieu, afin que la parole du prophète fût accomplie. Pour la loi, ce n'est pas d'une seule manière, c'est de deux et même de trois manières qu'il l'accomplit. Premièrement, en n'omettant aucune des prescriptions légales. Écoutez en quels termes il déclare à Jean qu'il a observé toute la loi. C'est ainsi qu'il convient que nous remplissions toute justice. Aux Juifs, il disait « Qui me convaincra des péchés ?» Voilà donc une première manière dont il accomplit la loi. Il l'accomplit en second lieu parce qu'il a voulu s'y soumettre pour nous. En s'y soumettant lui-même, il nous a communiqué la grâce de l'accomplir à notre tour. La loi tendait à rendre l'homme juste, mais elle n'en avait pas la force. Le Christ vint alors et, nous donnant par la foi la véritable forme de la justice,
Il remplit les intentions de la loi. Ce qu'elle ne pouvait réaliser par la lettre, il les réalisa par l'esprit. En y regardant de plus près, on aperçoit un troisième mode d'accomplissement. Il consiste dans les préceptes mêmes que le Christ devait donner, car ils ne sont pas l'abrogation des anciens préceptes, ils en sont l'extension et le complément. L'ordre de ne pas tuer n'est certes pas abrogé par celui de ne pas se mettre en colère. Il en reçoit confirmation et garantie. On peut dire cela de tous les autres. Jérusalem, Jérusalem, retourne au Seigneur ton Dieu. Seigneur, souviens-toi de ma misère et du fiel de mon angoisse. Je me souviens et mon âme en moi s'effondre. Mais au matin, Seigneur, tu renouvelles tes tendresses. Ma part, c'est le Seigneur en qui j'ai mis mon espoir. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Comme les disciples s'étaient rassemblés autour de Jésus sur la montagne, il leur disait: ne pensez pas que je suis venu abolir la loi ou les prophètes. Je ne suis pas venu abolir, mais accomplir. Amen, je vous le dis, avant que le ciel et la terre disparaissent, pas une lettre, pas un seul petit trait ne disparaîtra de la loi jusqu'à ce que tout se réalise. Donc, celui qui rejettera un seul de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire ainsi, sera déclaré le plus petit dans le royaume des cieux. Mais celui qui les observera et les enseignera sera déclaré grand dans le royaume des cieux. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur.
rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est bon juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Ce n'est pas tant la gloire que je désire, mais toi, Seigneur glorifié, que je veux embrasser. Ce n'est pas la soif de la vie qui toujours me consume, mais le souvenir de toi qui donne la vie. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, ô Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité sainte qui est un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme
Seigneur, tu nous accordes ce temps de carême pour nous former à la vie avec le Christ et nous alimenter de ta parole. Que notre effort de pénitence nous obtienne la fidélité à te servir et le goût de te prier d'un même cœur. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.